Oh, ay kita kilid na po. Amang bibi. Oh, ina mo pa ina picture. Ligaw, wag ko. Dikanta lagi. Amo to sakit ta. Spaghetti ko no pababa pa taas. Slowly, bibi, ha? Slowly, kay ma-dirty. Slowly lang. Oo. Okay. Then, slowly lang, ha? Siya na. Mag-iya tubang no. Nak, tukot ako gigilamoy ka to. Gibidyohan ako. Gibidyohan eh. Mobi. Abis. Namamapi, ikaw ko jabi karon. Abis ko. Windows na gyapon tin. Buyaga eh. Abis ko negro. Gibidyohan kung gibidyohan. Ngayon begitu na no, solo ko na yung kuranan ko no. Murang ka. Ano nga, isasayaw. Isasayaw. Oh, yeah. Oh, Mama Pi. Busy ka. Taro nga, bibi, ha? Para dili magkuan, ha? Dili ma-dirty, ha? Hinaya, gid, slowly. Slowly, gid niya. Hungit yung tarong, ha? Hungit yung tarong. Ha? Nari. Oh, sige na lang. Sige lang, eat lang. Continue lang, eat, bibi. Na, hi! Na. Nahay. Hi. Kusga, inahay Mama Pi. Ay, sabi ay. Kusga. Ay, kaya akong video. Oh. Hi. Oh. Hi. Nakim, come. Slowly, ha? Slowly ka nang di mag-dirty, ha? Slowly lang. Ana. Ka nang dili ma-dirty, ha? Na slowly lang. Kung sara o kamot alalay, di mahimo ba ni ko? Ay, sus, puro buyag. Magkikita ka sa video kay Igno. Sabi kasi ito na abi kay kuhan ka nag-share dyan sila. Oo. Inaida mo, Pi. Yummy mo, Pi. Na yummy. Oh, yummy mo, Pi. Yummy mo, Pi. Yummy. Oh, eat na. Lingaw ka. Sige. Lingaw ka. Slowly lang yun, ha? Slowly. Na i-con yun, nga dili walay dirty, ha? Na, agi. Itudluan sa pagpungit na. Na. Slowly. Wala kayo. Ay, sa kayo kaon lagi, eh. Gusto ko. Diyuyi ko sa diyuyi. Amam na. Sige, slowly lang, ha? Ganahan sa may, sige mag-video, nagigairan man. Slowly lang ha, slowly siya. Sus, buyag. Tutok ka. Ha? Tutok ka. Nag-talk ba kuno mo? Oh, nag-talk. Tutok ka. Minta siya, nag-talk ba ko ta? Okay, slowly lang, ha? Slowly lang, na. Ha? Anong wagi dirty, ha? Na. Nag-talk ha? Nag-talk ko. Yes. Mama Pi. Tubig dito kasi tubig di kikibidyo, no? Tubig. Karabog na ya. Tubig. Butang lang. Slowly ha, dili basa ha. Ana, slowly lang gyud ha, slowly lang.
Oh, di puputan yung baso sa... Tarong nga, bibi. Butang pa. Sige pa, sige pa. Move pa, bibi. Butang pa. Slowly lang eat ha. Slowly lang. Slowly lang. Na, slowly. Okay. Eat na. Ay. Kiss ta anak, yay. Sige, pag-eat na. Yaya ko dyan, yaya. Wala. Okay, wala na. No, min. Giit na din. Eat na spaghetti. Kikan una ati. Dili. Nakanuna ati spaghetti. Okay, slowly ha, anak. Slowly ha, slowly lang ha. Walag tuon siyang dagot sara eh. Oh, lang sad. Ay, sisakay ka. Slowly lang yun ha. Kanta-kanta. Na, sarap. Ina din. Lala, slowly. Dirty. O na, balik. Anak. Yeah. Galing nga eh. Ay, sergi ka. Na, hi. Hi, ina, hi. Hi. Na, hi, Mama P. Ina, hi, Mama P. Na, hi, Mama P. Kusga. Hi, Pe. Hi, P. Hi, Pe. Ay, pigo. Gabi. Sige, jabi na. Gabi. Dali ka, jabi. Slowly ha, slowly mag-drink water ha. Slowly. Na, slowly lang. Sergi. Butang. Oh. Tarong nga butang. Mauli. No, Mama, galing. Sergi, gagawin na siya iya siya lingon. Yun sa kapag hayok sa mumo. Alam ko mumu. Yun sa man. Alam mumu. Anak mo. Giit na. Slowly. Saan lagi? Kumpanya may kumangin. Nabay kumangin ko, mali na tayo kila size. Ulo. Malit ah. Luli. Oh, drooling.